Noswaith dda, a chroeso i'n podlediad o'r Hwyrol Weddi ar y 5 Sul wedi'r Trindod. O'r seddfau'n cnef dar chafa fi fy llef trwy'r cwmwl di am nerth i fwy na groes edrychaf trwy fy hoes un wyr am pob rhyw oes sy'n eiriol fri. Troes efais ddefn yw, fy mhechod dir fawr yw, o flaen y neb. Fy enaid plyg i lawr mewn diwiol dristwch mawr, mae gobaith i mi nawr y maddau ef. Mae temtiwyd fel dyn, amdan am gwyr ei hun, ein prynwr yw, gall gynorthwy o'r gwan, mae'n ffyflon am hob man i sefyll ar ein rhan, a'n cadw'n fyw. O Iesu gwrando'n cri, does arall ond ydi, all ein glanhau, mwy ydi'r hyn dy waed na'r pechod mwyaf gaid, a mwy dy gariad rad na maint ein baid. Os dwedwn ein bod yn ddibechod, ydym yn ein twyllo ein hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae fe yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac fe fyddeia felly i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Garedigion yng Nghrist, ydym yn presenoldeb ydyw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorthwyo, arglwydd praserau'n camorf, gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd.
olwch yr arglwydd, Olianus fyddo enw'r arglwydd. Y 6 adnod gyntaf o'r 20 bennod o lyfr y proffwyd Jeremia. Roedd Pasur fab Imer yr offeiriad yn brif swyddog yn hir arglwydd. A phan glywodd fod Jeremia yn proffwydo'r geiriau hyn, trawodd Pasur y proffwyd Jeremia a'i roi yn y cyffion ym mhorth uchaf Benjamin yn hir arglwydd. Tranoeth pan ollyngodd Pasur ef o'r cyffion, dywedodd Jeremia wrtho. Nid Pasur y galwodd yr arglwydd di, ond dychryn ar bob llaw. Canis fel hyn y dywed yr arglwydd. Fele fi'n wneud yn dychryn i ti dy hun ac i bawb o'th geraint. Syrthiant wrth gleddi fe'i gelynion, a thithau'n gweld. Rhof hefyd holl Jwda yng ngafael brenin Babylon, yw caeth cludo i Babylon a'i taro ar cleddyf. Rhof hefyd oli dy ddinas hon, a'i holl gynnyrch a phob dim gwerthfawr sydd ganddi, a holl drysorau brenhinoedd Jwda yng ngafael ei gelynion, yw hanrheithio a'i meddiannu
a'i cludo i Babylon. A byddu di pasur a holl breswylwyr dy di yn mynd i gaeth iwed. I Babylon yr ei, ac yno y byddu farw a sgladdu. Ti ath holl gyfeillion y proffwydais gelwydd iddynt. Abraham a'i had ond ragawydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glan. Megis roedd yn y dechrau a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad. An oes, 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 amen. Daw'r ail lith o'r epistol at y Rhufeiniaid, y 4 bennod ar 10, gan ddechrau yn yr 8fed adnod. Os byw yr ydym, i'r arglwydd yr ydym yn byw, ac os marw, i'r arglwydd yr ydym yn marw. Bryn bynnag a'i byw a'i marw yr ydym, eiddo'r arglwydd ydym. Oherwydd pwrpas Crist wrth farw a dod yn fyw, oedd bod yn arglwydd ar y meirw a'r byw. Pamr wyt ti yn barnu dy frawd, a thithau, pamr wyt yn bychanu dy frawd. Oherwydd bydd rhaid i ni, bob un, sefyll ger y bron brawdle Duw, fel y mae'n ysgrifenedig, cyn wired am bod i yn fyw, medd yr arglwydd, i mi y bydd pob glin yn plygu, a phob tafod yn molianu Duw. Am hynny, bydd rhaid i bob un ohonom roi cyfrif amdano ef ei hun i Dduw.
Felly peidiwch mwyach â barnu eich gilydd. Yn hytrach, dyfarnwch nad oes neb i roi achlysur i frawd gwympo neu faglu. Mi yw'n ni sicrwydd yn yr arglwydd Iesu, nad oes dim yn aflan ohono'i hun. Yr unig beth yw, os bydd dyn yn ystyried rhywbeth yn aflan, i hwnnw y mae yn aflan. Ac felly, os yw'r math o fwyd yr wyt ti'n ei fwyta yn achosi gofid i'th frawd, nid wyt ti mwyach yn ymddwyn yn ôl gofynion cariad. Paid â dwyn i ddistryw, ath y fwyd, frawd y bu Crist farw drosto. Pidiwch â gadael peth sy'n dda yn eich golwg, gael gair drwg. Nid bwyta ac yfed yw teyrnas Dduw, ond cyfiawnder a heddwch a llawenydd yn yr Ysbryd Glân. Dyma derfyn yr ail lyth. Yr awr hon arglwydd y goll hyngu tapas, mewn tangnefedd yn ôl dy hair, tanys fy llygau dy welodd, dy iachal dwriaeth. Yr hon a paratoes, ger bron wyneb yr holl pobl, i fod yn oleuni oleu o'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r Ysbryd Glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Oen tod, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, wneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd, dar oen i hedd
bara bainyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau wnin ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Caniatau ni o arglwydd erfyniwn arnat, yr ysbryd i feddwl ac i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn, fel y boi ni na allwn heb o ti wneud dim sydd dda, allu drwy o ti fyw yn ôl dewyllus, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch ac olygwn i ti o arglwydd, ac o'th fawr drigaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Ymdywelwn ac ymgollwn ym mhresynoldeb Dduw, ac offrymudd o'n gweddiau dros yr eglwys a'r byd. O ysbryd sanctaidd Duw aros gyda ni, ysbrydola ein meddyliau, treiddia drwy ein holl ddychmygon, cyfeiria ein holl benderfyniadau, trefna ein holl weithredoedd. Bydd gyda ni pan fyddwn yn ddistaw a phan fyddwn yn siarad, yn ffresni'r bore ac ymlinder yr hwyr, a dyroi ni ras i lawenhau yn irgelwch dy gymdeithas, dy bresenoldeb grasol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Diolchwn am ein rhan yn Eglwys Crist, am y cyfeillgarwch, am y cefnogaeth ac am y brawdgarwch. Gweddiwn am y nerth i adeiladu corff Crist yn ein dydd anhoes. O llalluog Dduw, y mae dy ysbryd glân yn cynysgeiddi'r eglwys ag amrywiaeth cyfoethog o ddoniau. Caniatáu ni allu ei defnyddio i ddwy'n tystiolaeth i Grist, trwy fywydau wedi ei hadeiladu ar ffydd a chariad. Gwna ni yn barod i fyw a'i ewyllus, fel y gallwn rannu gyda'r holl eglwys yn llawenydd y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Gweddiwn dros ein byd, enwedig dros arweinwyr y cenhedloedd, enwedig yn ystod y dyddiau hyn, a chymaint o heriau yn wynebu'r byd. Arglwydd goruchaf, erfyniwn dros bawb sydd wedi ei galw gennyt i arwain y cenhedloedd. Dy roeddent weledigaeth i weld yn eglur faterion yr oes hon, gwroldeb i amddiffyn yr hyn sy'n iawn, a diffiantrwydd yr air a gweithred, fel y gallant anrhydeddu beth bynnag sy'n wir ac yn anrhydeddus, yn gyfiawn hawddgar a chanmoladwy, gan ddilyn y siampl ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gweddiwn dros y digartref a'r anghennus, enwedig y digartref sy'n cysgu ar strydoedd Caerdydd, neu sy'n dibynnu ar garedigrwydd cyfeillion a aelodau o'r teulu am gael to uwch eu pennau. Gweddiwn dros waith yr hygad, tu gobaith ac enfys gobaith yma yn y brif ddinas. Arglwydd sy'n achub y tlawd o'i anghenion ac sy'n adfer yr unig i gartref, edrych mewn trigaredd ar bawb sy'n dioddef oherwydd diffyg bywoliaeth a chynhaliaeth, a heb fod iddynt unman i osod ei pen i lawr. Ac fel yr wyt ti wedi sicrhau bod yr rheini sy'n gwneud cymwynas i'w brodyr a chwiorydd yn ei gwneud i ti, boed i dosteri a thrigaredd ein symbylu ni i gartrefu'r digartref at y ysgyfnhau gofalon yr anghennus a'r gofidus. Arwain gweddiwn arnat, bawb sy'n arwain yn cenedl, fel y gall pawb wrth bobl gael ei rhyddhau o'i anghenion a'i gofidiau, ac fel y bendithir pawb, gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros y bobl ifanc sy'n cerdded i godi ymwybyddiaeth o'r argyfwng amgylcheddol ar gyfer y cynhadledd COP26 a gynhelir yn Glasgow. Arglwydd, diolchwn i ti am angerdd diofn yr ifanc. Bendithia hwy ar ei taith drwy Gymru a Lloegr a'r Alban. Bendithia ei llais dros gyfiawnder hinsawdd. Unwn gyda hwy a mynwn newid, drwy Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd yr holl ddeiar, yr hwn a greais bob peth yn deg ac yn brydferth, gwna ni'n gyfrifol yn ein stiwardiaeth wrth fyd, gan barchu popeth hardd ac ymdrechu gadw ein hamgylchfyd heb ei amharu. Ydyrwy bawb sydd mewn awdurdod ddoethineb i atal y rhai a gais, yn ddifeddwl neu o drachwant, hagri neu ddifetha gwaith dy ddwylo, gofynnwn hyn mwyn cenedlaethau'r dyfodol ac gogoniant i ffedd enw. Amen. Ac wrth i ni baratoi un noswylio, gweddiwn dros bawb sy'n dwyn croesau trymion. Arglwydd Iesu, a ddioddefais drosom ar y groes, gweddiwn dros deulu poen ym mhob man, dros yr rhai sy'n dwyn croes afiechyd a llesgedd, a'r rhai sy'n dwyn croes galar a thristwch, a'r rhai y mae hiraeth ac unigrwydd yn ei llethu, dros yr rhai sy'n dwyn croes gormes a thrieni, a'r rhai sy'n nychu o brinder bwyd. Ti a brofais holl boenau teulu'r llawr, rwydd blant anghennus ym mhob man, dydang nefedd yn ei gofidiau, ath nerth i'w cynnal yn ein gweddiau, mwyn dy enw. Amen. Cadw ni arglwydd da, o dan adain dy drigaredd, pan fyddwn yn teimlo'n ansicr ac yn ofidus. Cynnal ni a chynwrthwya ni pan fyddwn yn ofnus ac yn bryderus, a choda bawb sydd wedi ei darostwng, fel y gallwn ni oll lawenhau yn dy gysur, gan wybod nad oes modd i ddim ein gwahanu ni oddi wrth dy gariad di, yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.
Nid bwyta gyfed yw teyrnas Dduw, ond cyfiawnder a heddwch a llawenydd yn yr ysbryd glân. Yr ail adnod ar 15 o'r bedwaredd bennod ar 10 o epistol Paul at yr Ifeiniaid. Mae un cwestiwn sydd wedi peri problem i Gristionogion ar hyd y canrifoedd. A'r cwestiwn yw hwn. A oes modd i ni anghytuno a'n gilydd a pharhau mewn cymdeithas a'n gilydd? Neu, fe allwn ni arall eirio'r cwestiwn a gofyn, a oes modd i ni anghytuno mewn ffordd sy'n Gristionogol? Ar ddiwedd y dydd, pobl yw'r eglwys, ac y mae gan bobl wahanol farnau, adaliadau a safbwyntiau, a'r llu o wahanol bynciau. Nid pawb sydd yn mynd i gytuno'n unfrydol ar unrhyw fater, ond pan mae anghytuno'n codi oddi mewn i'r eglwys, sut dylen ni anghytuno'n gilydd, mewn ffordd sy'n sicrhau ein bod yn aros yn driw i'n cydwybod, ond hefyd sy'n cadw undod yr eglwys. Ein holl sôn am gariad am y ddeiant, mae'n rhyfedd fel dyn ni, fel Cristionogion, yn gallu troi mor gas, anrhegarog ac anoddefgar tuag at ein gilydd. Mae'r dadlau yn gallu troi'n ffyrnig ac yn angristionogol a'i naws. Ac mae rhai dadleuon oddi mewn i'r eglwys yn gallu achosi rhwyg ac ymraniad gyda phleidiau a charfannau yn datblygu. Ac mae pobl yn gallu cael ei niweidio mor hawdd oherwydd y dadlau frwd. Nid oes yr un eglwys yn imiwn i'r fath ddadle ac anghytuno yn anffodus. Ond wrth gwrs, pan fod materion yn bwysig ac yn agos iawn at galon dyn, a phan fod gan unigolion farnau cryfion, yno wrth reidrwydd, mae'r anghytuno ar dadle'n mynd i fod yn frwd ac ar y degau yn angerddol. Ac fel Cristionogion ni ddylem fod yn ofnus o anghytuno a'n gilydd. Dydy hynny ddim yn iach chwaith. Ond fel Cristionogion, fe ddylwn ni fod yn gallu anghytuno a dadle mewn ffordd lle mae parch tuag at ein gilydd yn cymryd y flaenoriaeth bob tro. Nid ennill rhyw ddadl ar unrhyw gyfrif yw hi. Y tristwch yw nad yw'r eglwys wedi llwyddo bob tro yn hyn o beth, yn hanesyddol neu yn ein hoes bresennol, ac mae hyn yn peri tristwch mawr. Fe wyddom sut y dylem anghytuno a'n gilydd, os bod rhaid, ond nid ydym yn dda iawn bob tro i anghytuno mewn ffordd sy'n Gristionogol, lle mae parch a chariad a goddefgarwch yn cael ei cadw'n flaenllaw yn ein meddyliau, pan yr ydym yn anghytuno a'n gilydd dros rhyw fater neu gilydd. Pan edrychwn ar yr eglwys Gristionogol yn ei chyfanrwydd, beth a welwn o nifer o enwadau, eglwys rhanedig yw'r eglwys Gristionogol, pam fod gennym gymaint o enwadau, yn rhannol oherwydd dadleuon ac anghytuno yn y gorffennol nad oedd modd ei datrys neu cymodi, ac yn lle ceisio undod y peth hawsaf ei wneud oedd bwrw ati a sefydlu enwad arall. Wrth gwrs, erbyn heddiw, mae'r perthynas rhwng yr enwadau yn wedig yma yng Nghymru yn weddol gyfeillgar, ac mae gennym dueddiad bellach i anghofio enwad a gweld ein hunain fel cyd-Gristionogion pa bynnag ein traddodiad. Nid felly y bu hi. A da i ni gofio a rhoi diolch i Dduw am waith y mudiad ecwmenaidd, sydd wedi bod mor weithgar i dynnu lawr y gwahanfuriau ac adeiladu pontydd dros y ganrif ddiwethaf. Dwi'n siŵr bydde'r mudiad ecwmenaidd wedi cael sêl bendith Paul. Nawr, roedd Paul yn hen gyfarwydd â dadleuon ac anghytuno yn yr eglwys fore. Mae ei epistolau, y darnau mwyaf ymarferol a defnyddiol, yn ymwneud â bywyd yr eglwys, a sut y dylai Cristionogion ymddwyn tuag at ei gilydd. Hefyd fe gawn mwy nag unwaith yn ei epistolau, Paul yn gosod lawr egwyddorion cadarn i helpu eglwysi ddelio a sefyllfaoedd pan fydde Cristionogion yn anghydweld ei gilydd a'r anghydweld yn troi'n ddadl neu'n asgwrn gynnen. Roedd Paul hefyd yn hen gyfarwydd a chael pleidiau a charfannau yn codi yn yr eglwysi, a dadleuon yn codi dros bob math o faterion sydd yn edrych yn weddol ddinod a dibwys i ni heddiw,
ond roedd yn bygwth rhwygo'r eglwys yn darnau yng nghyfnod Paul. A dyna'r peth. Pan mae anghydweld ac hwnnw'n troi'n ddadl frwd a ffyrnig, mae'n gadael ei hôl. Mae'n gallu bod yn hynod o ddinistriol, ac yn lle adeiladu corff Crist, mae'n ei glwyfo. A dyma ni wedi cyrraedd y bedwaredd bennod ar 10 o epistol Paul, ac mae ei feddwl wedi troi ymdrin ag anghytuno Cristionogol. Ac yn y bennod hon, fe welwn ni Paul yn mynd i'r afel a 3 gwahanol bwnc oedd yn peri trafferthion a dadleuon chwerw i'r Cristionogion yn Rhufain. Cofiwn mai cymysgedd o Iddewon a chenedl-ddynion oedd y Cristionogion cynnar, ac felly roedd y 2 ddiwylliant gwahanol iawn yn cydgyffwrdd ac yn ceisio cydfyw da'i gilydd mewn tensiwn a chydddeall. Ond roedd hynny ddim bob tro yn hawdd. Roedd y Cristionogion Iddewig yn dueddol o gadw cyfreithiau'r Hen Testament, yn enwedig pan oedd hi'n dod at fwyd, ac ar y llaw arall yr oedd y cenedl-ddynion yn llawer mwy rhyddfrydig, heb unrhyw cyfreithiau ynglyn â bwyd o gwbl. Roedd y Cristionogion Iddewig yn dod ar syniad o'r saboth i'r eglwys, dwyrnod arbennig wedi ei osod o'r neilltu, dwyrnod i addoli Duw ac i ymlacio, tra nad oedd gan y genedl-ddynion unrhyw syniad o ddwyrnod neilltuol, a roedd pob dwyrnod yn debyg i'w gilydd iddynt. Roedd ganddyn nhw ddim syniad o saboth neu ddisul o gwbl. Felly roedd bwyd a chig yn arbennig a diod a'r saboth i gyd yn esgyrn cynnen yn yr eglwys fore. Ar hyn yr oedd Paul wedi sylweddoli bod rhai yn mynnu gwthio ei arferion ar eraill, ac yn ein darlleniad cawn Paul yn sôn am y cryfion yn gorfodi ei syniadau a'i harferion ar y gweiniaid. Yn ein iaith ni, fe allwn ni ddweud bod y mwyafrif yn gorfodi'r lleiafrif i wneud fel y dymunent a hynny yn erbyn ei cydwybod. Ac roedd Paul yn anfodlon iawn â hyn. Roedd hynny ddim yn agwedd Cristionogol o gwbl, ac roedd Paul yn siarad o blaid yr rheini oedd yn teimlo ei bod yn ei lleiafrif. Fel dywed i'n diwynydd wrth ystyried y darn hwn o'r epistol at yr Rufeiniad, ni ddyled disgwyl i'r lleiafrif gytuno ar mwyafrif, na pheri iddynt efelychu gweithgareddau mwy rhyddfrydol yn groes i'w cydwybod. A mae hynny'n golygu bod rhaid i'r mwyafrif barchu safbwyntiau y lleiafrif. Ond sut felly mae symud ymlaen? Sut felly mae mynd ati i anghytuno, ac o'r anghytuno dod i gyfaddawd neu falle cymod? Mae Paul yn gosod i ni ambell egwyddor yn y darn hwn o'i epistol. Yn gyntaf, ni ddyled barnu, yn hytrach dyled parchu. Ac yma fe welwn ni Paul unwaith yn rhagor yn cymryd isgeidiaeth Iesu a'i gymhwyso i sefyllfa yn yr eglwys fore. Peidiwch â barnu, rhag i chwi gael eich barnu, medda Iesu wrthym. Yr hyn sy'n gwneud barnu mor beryglus ac yn anymunol yw bod barnu yn golygu bod dyn yn bychanu. Bychanu yr unigolyn ei hunan. Ac wrth bychanu, mae'n hawdd diystyrru a dilorni safbwyntiau neu deliadau cryfion yr unigolyn hynny. Mae barnu yn creu gagendor yn y berthynas cyn ddechrau. Ond mae nod yw anghytuno'n dda. Yna, mae'n rhaid dechrau gyda pharch, a sicrhau bod parch yn elfen sy'n byth yn cael ei cholli. A mae Duw wedi ein derbyn, parchwn ein gilydd. Unwaith i barch ddiflannu, wedyn lleihau mae'r gobeith am gyfaddawd a chymod. Yn ail, mae Paul yn pwysleisio dyletswydd pob Cristion i beidio â bod yn achos cwymp i'w frawd neu chwaer yn y ffydd. Mae hynny'n golygu bod gennym gofal, gofal am ein gilydd. Enghraifft, fe allwn ni feddwl bod rhywbeth yn berffaith gymwys ar ffydd Cristionogol, a bydde rhywun arall yn gallu anghytuno'n llwyr â ni. Yn yr achos hon, nid ein gwaith ni yw gwthio ein barn neu ein dymuniad ar eraill, oherwydd bydde hynny yn achos cwymp i'n cyd Cristionogion. Adeiladu ein gilydd yn y ffydd yw ein galwad a'n gwaith, nid gwthio un agenda personol. Fel dywed Paul wrthym yn y testun o dan sylw,
ymddwyn yn ôl gofynion cariad. Dydy anghyd weld ac anghytuno ddim yn golygu bod cariad yn mynd mas trwy'r ffenest, oherwydd mae'n cariad tuag at ein gilydd yn seiliedig ar y cariad sydd gan Grist tuag atom ni. Ni orfododd Iesu ei gariad arnom, yn hytrach fe ddangosodd ei gariad tuag atom trwy farw ar groes bren. Ac yn olaf, fe welwn Paul yn dod ar cyfan i fwcwl, trwy ein hatgoffa ni, beth yw ein gwir gwaith ni. Ein gwaith yw gwaith y deyrnas, nid bwyta ac yfed yw teyrnas Dduw. Weithiau allwn ni fynd mor ynglwm a'n dadleuon dros hyn neu'r llall, ein bod yn anghofio am deyrnas Dduw yn gyfan gwbl. Ac felly ni ddylem anghofio wrth ddadle. Ai waith y deyrnas yw hwn i beidio. Ac os na yw'r ateb, a ddylen ni felly treulio cymaint o amser ac egni emosiynol yn dadlau drosto. A fyddai'n well parchu cydwybod yn aill ar llall, cytuno i anghytuno, heb adael i'r holl beth troi'n fflamychol. Wedi'r cyfan, gwaith y deyrnas yw cyfiawnder. A lle mae cyfiawnder, mae heddwch. A lle mae heddwch, yno hefyd y mae llawenydd. Llawenydd yn yr ysbryd. Os anghytuno, boed i ni gofio cyngor Paul wrthym heno, i gofio parchu ein gilydd, i beidio bod yn achos cwymp i'n gyd Gristnogion, i barchu cydwybod ein gilydd, a gweithio yng ngwaith y deyrnas, gwaith cyfiawnder, heddwch a llawenydd, a ddaw trwy ein gymdeithas a'n gilydd yng Nghrist, yn nerth yr ysbryd glân. Amen. Dyw a Thadr holl genhedloedd
Gweddiwn am fendith Duw. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drygo gyda chwi yn wastad. Amen.